Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir bağışıklık güçlendirici formül sizlere açıklamak istiyorum. Elimizin altındaki pratik malzemelerle hazırlayabileceğimiz. Bunu bir defaya mahsus olarak hazırlıyorsunuz ve buzdolabınızda bitene kadar saklayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an az olarak yapıyorum. Siz ölçüyü istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı balımız var. Bir ölçülüktür bu tarif. Bunu çoğaltabiliyorsunuz. Çeyrek çay kaşığı çörek otu, çeyrek çay kaşığı karabiber, çeyrek çay kaşığı zerdeçal, çeyrek çay kaşığı zencefil, çeyrek çay kaşığı tarçın, çok az miktar zeytinyağımı ilave ediyorum ve içerisine biraz da limon sıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ölçüyü fazlalandırmak isterseniz bir çay bardağı kadar balın içerisine bir çay kaşığı olarak tüm baharatlardan ekleyip ve üzerine bir tatlı kaşığı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı da yarım da limonun suyunu sıkıp bu şekilde hazırlayabiliyorsunuz bu karışımı. Karışımı kalktığınız zaman da sabahları bu şekilde aç karnına olarak yiyorsunuz. Evinizdeki herkes yesin, çocuklarınıza da verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ve akşamları da yatmadan önce bir çay bardağı sıcak suyun içerisine bu karışımdan aynı yine bu ölçüde hazırlayıp koyuyoruz. Hazır olarak varsa cam ve kapaklı bir kapta. Onu da o şekilde yapıp koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle ölçüyü az tutarak verdim. Şu an benim diğer kanalımda bunun daha fazla olarak ölçüsünü hazırlamıştım zaten. Yine bu kanalımda da takipçilerimin faydalanması adına bunu sizlerle böyle bu şekilde paylaştım. Bunu kapağını kapatıyoruz. Buzdolabımızda herkes kişisel kaşığıyla birlikte sabahları kalkıp birer kaşık ağzına atsın. Akşamları da bir çay bardağı sıcak suyla bunu sulandırıp bir çay gibi içip o şekilde yatsınlar arkadaşlar. Umuyorum faydalı olmuştur. Tüm sevdiklerinizle paylaşın ki onlar da yararlansın bu bilgilerden. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hoşça kalın.